Banyak sekali kita sehari-hari yang sudah sering makan, padahal itu adalah obat untuk kalau kita penyakit batuk yang berdahak. Bahannya ada kok di rumah kita setiap hari, seperti madu mentah, jahe, buah lemon. Cobalah kita belajar yang alami-alami ini untuk bisa menyembuhkan tubuh kita sendiri dari banyak penyakit yang sehari-hari kita bisa menghadapinya. Nah, di video ini ada beberapa daftar bahan alami yang tradisional yang bisa membantu kita meredakan batuk dan pilek. Marilah kita ikutin dan pelajarin bersama ya.